Hello, good morning, Tura. Emang rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-na mo. Emang da·alde mikkaba wana gita am·enga. Da·o Damalgrechi an·seng salna re·angenga. Pickup-ko ra·basrangenga da·alde mo. Pickup-ko ra·baemnang Damalgrechiko an·seng salna re·angenga ripengrang mo. Da·o anga New Turaona sokengaha. Nokchina anga intro video-ko taribajajok. Da·o gari saljojosa tarienga mo ripengrang. Niaibo ripengrang. Ianode mikka waangjokon ripengrang. Ian Nehru Park mo. Na·simang saobarang nikkugijakonang mo. Ian Nehru Park. Buring dakaijok. Nangachi nape rona nangba man·ade man·a. Ka·sin jrimjrim saksansa re·baenga mo. Pickup-ko sale. Handyman-ba jeba ade ra·bitjap. Saksanha salmise mo. Namaide, handyman griba. Saksan re·baenga. Deba gari problem-rang ong·ode man·dika saksanda. Gari dal·ako ra·baode mo. Aro Chelkala ramako re·ode saksande man·dikade man·dika. Deba da·alde saksan re·baengjok, darangkoba rimbaja aro ripengba man·bajajok. Ripengrang, da·ode Damalgrena man·jajok mo. Da·on sokbaenok. Ia da·o iako re·eminang down ong·gronangjokode uan Damalgre ong·aienok mo. Ripengrang. Bang·jaha. Ta·rake sokaia. Anga uchi nokchini 7 bajirango re·baa, da·o 8 baji ong·namengaha. Angade Rongram batnachinisa re·baa mo. Iman Rongramona anga kilometer 7-rang donga. Da·o ia Tura gimikko batbaemani da·o Damalgre sokna gita am·engjok mo, ripengrang. Niaibo ripengrang. Ramarangde namen an·senga aro rama namanigimin gari salorangba maming problem dongja mo, suk ong·e salna gita man·a. Pickup-de indakpile jerking bang·aba mo. Deba pickup-ba da·ode smooth ong·palaia. Rama namanigimin smooth ong·palaia mo pickup-ba. Ian Damalgre sokbajok. Iarangko an·ching kitokenggen. Gatengjok. Da·o gatari bik abaina gita man·a ianok. An·sengde bang·a. Indiba nina nangenga. Badiagipa plaster-na namgen. Ia gimikko nina gita nanga mo. Batamra dal·a dal·a dakgipa an·sengrang donga. Hai, chenan an·sengde donga. Siba kimonga. Pringni pringni Damalgre sokbajok ia. Niatbo. Pringni Damalgre sokbajok. An·seng salnaiba. Da·alde pickup-osa. Ian Turaona sokbajokode gari jam, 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 jam. Ga·sua. Hawakhanaona sokachim. Gari jam ong·enga nibo dakpile. Chinen jam ong·pretenga. Aro ki·sangchiba bang·a. Mikkangchiba bang·a. Ua junction junction-o asole mo. Junction junction-o jam ong·e aro. Ka·sinsinsa re·na gita man·aia, ripengrang. Ripengrang, anga da·ode Asanangona sokengaha. Sokna bang·jajok, dadamangni nokona. Anga sokjoko mesokataina mo, ripengrang. Sokaha nokona, ripengrang. Da·ode an·cheng galona am·engjok. Biap tariengana da·o. Ui, ua glass-o nikatenga. Biap tarienga an·ching galona. Ian inona salba anga da·o.